Yaget serkena anyaman ti lugar ken cempur awan ti samirenna kunada abol sekneya taragsatlat malasin na itinalablabirapegan awan pa'y panagsakbay na tanya dagad ngamin dagiti pagrukudan itinapudnong nga ayan adal kadwenno panakter siriwenno kababaling sanikwa kadwenno edan yang sibukat pa'y anaimbag dagitoy nurmugson ni ayan pagpadaanan tikedeng nigasan awan pilpilyen ni ayan taserken na amin na puso hinasimbeng nga panunod abaken ti kinarugso pudno abulsek ni ayan ket awan ti pilpilyen na nunarasit pakinakem mo naladip yaw awan lakaw tanya dagad ngamin dagiti pagrukudan itinapudno